Helo, Alex ydw i. Dwi yma i siarad am Covid. Rydyn ni'n gwybod bod Covid yn feirws sy'n gallu'n gwneud ni'n sal. Rydyn ni gyd wedi bod yn gwneud yn gorau glas i gadw'n ddiogel rhag Covid. Mae doctoriaid a gwyddonwyr yn gweithio'n galed hefyd. Mae nhw wedi creu Brechlyn sy'n fath o feddyginiaeth arbennig. Mae'n helpu ni rhag mynd yn sal. Os wyt ti'n cael y Brechlyn, byddai di'n cael pigiad yn dy fraich, ac efallai bydd hynny'n brifo ychydig. Bydd angen i ti gael y pigiad yma ddwywaith. Ar ôl cael y pigiad, efallai bydd dy fraich ychydig yn boenus, ac efallai byddai di'n teimlo'n sal yn ychydig. Yna, bydd y feddyginiaeth yn dechrau gweithio. Ac wedyn, byddai di'n fwy diogel os wyt ti'n cael Covid. Wrth gwrs does dim rhaid i ti cael y Brechlyn, dy benderfyniad di a dy deulu yw hynny. Gallen nhw helpu i ateb dy gwestiynau am y Brechlyn, a threfnu apwyntiad i ti hefyd. Diolch am wylio.